Surutais-na'in sira selebra loron nasionál tais ho triste, tanba governu seidauk hadi'a presu tais. Iha selebrasaun loron tais ba dala tolu ne'ebé selebra iha postu administrativu Suai, munisípiu Covalima, surutais-na'in sira triste ho presu tais ne'ebé to'o agora kontinua hakdasak tanba governu seidauk define presu tais. Ho folin tais ne'ebé sei hakdasak, surutais Lucia Ximenes husu governu atu hadi'a presu tais, nune'e bele ajuda sira hodi kontinua atividade surutais, no hadi'a sira-nia ekonomia uma laran, tanba liuhusi surutais ne'e bele selu oan sira-nia eskola no ajuda família. Sei triste uitoan, tanba ami inan-feton Timor-Leste husi 13 munisípiu, ami soru tais, iha área rurál, hanesan iha suku, iha aldeia, iha postu. Ne'e sira barak maibé falta informasaun. Ne'ebé ami husu governu atu fó informasaun husi munisípiu, husi postu, suku, to'o aldeia. Para ami-nia atividade soru tais ne'ebé iha Timor-Leste, iha rai-laran ne'e bele la'o kontinua. Iha segundu pontu, ami husu governu atu haree liu ba ami-nia tais nia folin ne'ebé hanesan iha rai-laran. Agora haree ba iha merkadu, hanesan iha merkadu internasionál no merkadu nasionál. Seidauk ami-nia tais ne'e seidauk iha folin ne'ebé di'ak no valór ne'ebé di'ak. Hatán ba preokupasaun kona-ba folin tais, Sekretáriu Estadu Arte Kultura hatete, folin tais ne'e la'ós nia kompeténsia de'it, maibé ne'e liña ministeriál. Tanba ne'e Sekretáriu Estadu kontinua enkoraja nafatin soru tais-na'in sira atu hala'o atividade ne'e ho di'ak, hodi kontinua promove iha nivel nasionál no internasionál, no prezerva patrimóniu tais Timor. Ne'e kompeténsia governu nian, oinsá mak atu servisu hamutuk liñas ministeriais ho Ministériu Komérsiu Indústria atu halo regulamentu ida, oinsá mak atu kontrola ita-nia variedade tais, oinsá mak ita bele hatene, buka medida ida atu haree nia folin ba tais tanba tais iha kualidade ne'ebé mak la hanesan. Ita ko'alia tais, ita hanesan mós iha Indonézia, iha Malaysia, iha nia batik, iha folin ne'ebé mak la hanesan. Ita-nia tais, tais ne'ebé mak ita mai husi kabas orijinál, kedan kabas ne'ebé maka sira halo rasik, i kabas ne'ebé maka sira halo iha merkadu, ida-ne'e maka husu ba grupus rede soru-na'in sira, fó biban ba governu atu haree ida-ne'e, oinsá maka ita bele haree atu kontrola folin merkadu ba tais ne'e rasik, atu nune'e ita bele fó oportunidade ba ita-nia grupu soru-na'in sira, inan soru-na'in sira, atu nune'e ita dehan rendimentu ekonomia ne'e, rendimentu ida ne'ebé mak bele di'ak favorese ba ita-nia inan soru-na'in sira, atu nune'e sira bele kontinua husi atividade ida-ne'e sira bele haree sira-nia uma laran, atividade ida-ne'e sira bele haree sira-nia oan sira-nia eskola. Atu promove no halo promosaun ba tais, governu iha polítika atu halo interkámbiu, hanesan halo espozisaun nasionál no internasionál, ne'ebé partisipa direta husi soru tais-na'in sira, nune'e bele hatudu prosesu halo kabas to'o ba iha prodús tais. No antes ne'e Timor-Leste partisipa ona espozisaun iha Itália, hodi halo promosaun no promove tais Timor internasionalmente, nune'e nasaun seluk bele hatene tais Timor-Leste. Selebrasaun loron tais ba dala tolu ne'ebé selebra iha postu administrativu Suai, munisípiu Covalima, partisipa husi munisípiu ualu, no munisípiu haat hanesan munisípiu Lautém, Ermera, Manatuto no RAEOA, mak la partisipa tanba kondisaun klima. Dilma Suzeti, GMN.